Classrooms have robots that analyze students' health and engagement levels. Students wear uniforms with chips that track their locations. 皆さん、こんにちは。中国の AI 技術が発展しているという話をよく聞くようになってきました。昨日、皆さんに紹介した字幕動画の中でも、中国とアメリカの AI 技術は他の国をはるかに超えているという観点も出ました。将来、アメリカ、中国、インド、3カ国の AI 技術が最も発展すると言われています。その3カ国の技術力が高いだけではなく、人口が多いので大量なデータが取れるからです。また、今中国の AI 技術はアメリカほどではないですが、このままいくとアメリカを超えるという見解もあります。その理由は、アメリカのプライバシー保護はまだ強いので、個人データを使うことに制限があります。しかし、中国は違います。中国政府の辞書にプライバシーという単語が存在しません。ですので、中国の十数億人のすべてのデータは、中国政府が自由に使えるもので、それらの巨大なデータを自分の AI 技術に使って、その AI 技術で国民の監視を強化して、また、もっと多くのデータを取得して、それを AI の開発に使います。この循環を加速させれば、確かに AI 技術でアメリカを超える可能性があります。今回の動画で中国の小学校で AI 技術と脳波関連技術を使って中国の小学生の授業中の状況をモニタリングして学生が集中しているかサボっているかなどを確認しています。红色是表示你的专注力显示得很高。 Teachers at this primary school in China 蓝色是走神了。 know exactly when someone isn't paying attention. 白色就是你可能跟网络还没有连接好。 These headbands measure each student's level of concentration. The information is then directly sent to the teacher's computer and to parents. China has big plans to become a global leader in artificial intelligence. It has enabled a cashless economy where people make purchases with their faces. A giant network of surveillance cameras with facial recognition helps police monitor citizens. Meanwhile, some schools offer glimpses of what the future of high-tech education in the country might look like. 做出选择吧 Good job! Classrooms have robots that analyze students' health and engagement levels. Students wear uniforms with chips that track their locations. There are even surveillance cameras that monitor how often students check their phones or yawn during classes. These gadgets have alarmed Chinese netizens. But schools say it wasn't hard for them getting parental consent to enroll kids into what is one of the world's largest experiments in AI education. A program that's supposed to boost students' grades while also feeding powerful algorithms. 为了就是国家的这个研究呀、发展呀，我觉得是没有问题的。The government has poured billions of dollars into the project, bringing together tech giants, startups, and schools. We got exclusive access to a primary school a few hours outside of Shanghai. 同学们早上好。 To see firsthand how AI tech is being used in the classroom. For this 5th grade class, the day begins with putting on a brainwave sensing gadget. Students then practice meditating. 现在想象我们眉心有一点柔和的光芒绽放。 The device is made in China and has 3 electrodes, 2 behind the ears and 1 on the forehead. These sensors pick up electrical signals sent by neurons in the brain. The neural data is then sent in real time to the teacher's computer. So while students are solving math problems, a teacher can quickly find out who's paying attention and who's not. 说明这段时间他是有点在那走神的。 A report is then generated that shows how well the class was paying attention. It even details each student's concentration level at 10-minute intervals. It's then sent to a chat group for parents. 就是他可以看到每个人的评分。 The reports are detailed, but whether these devices really work and what they exactly measure isn't as clear. We were curious if the headbands could actually measure concentration, so one of our reporters tried on the device. 但我没有感觉自己特别集中。不是，这个就是它就是靠
This is a new technology with still fairly little research behind it. Theodore Zanto is a neuroscientist at the University of California, San Francisco. He was surprised to learn that this tech, called electroencephalography, also known as EEG, is being used in the classroom on children. It's usually used by doctors in hospitals and labs. EEG is very susceptible to artifacts. And so if you are itchy or just a little fidgety, or the EEG wasn't set up properly so that the electrodes didn't have a good contact, affects the signal. Despite the chances for false readings, teachers told us the headbands have forced students to become more disciplined. 上课回答我的问题，就是他们的声音会比平常更响亮。Teachers say the students now pay better attention during class, and that has made them study harder and achieve higher scores. 上课认真听讲，作业做的基本上是全对的。But not all students are as enthusiastic. 就是自己感觉是脑筋痛，我感觉这里有个紧的。This fifth grader, whom we caught dozing off in class, told us his parents punish him for low attention scores. And that kind of data adds a new kind of pressure for students. 想啊，如果在一次考试全班人都考了95分以上，就你考了一个85，你会不会感觉你有一种Companies we interviewed said the data can go to government-funded research projects. We spoke to parents who were unclear about where the data ended up. この親たちはデータはどこで使われるかなどのことに気にしないという態度が一般的な中国人の考え方と一致します。もともとプライバシーの意識がなかったのと、政府の今までのやり方に慣れてきて、プライバシーを重視しないようになっています。もちろん、プライバシー保護を重視する人もいますが、政府を相手に対抗できません。この環境は中国が最高の AI の実験室になった理由です。だから、海外の AI の会社や研究者が中国に行きたがります。お金を目的にする研究者じゃなくても、中国は自分の技術を磨く最高の場になりますので、中国政府がその環境を提供するといえば、中国に行きたいと考え始めます。親たちの話に戻ると、中国のような競争が激しい社会で、もしこのような技術を使うことで子供の成績が良くなるなら喜んで協力します。And they didn't seem to care too much. Zanto says there's likely no privacy protection at all. In a classroom, if you're trying to make an assessment of an individual student, you really can't anonymize it. Experts and citizens alike are sounding alarms about various aspects of the country's huge push into artificial intelligence. These classrooms are laboratories for future generations. And while these new tools may potentially help some 200 million students raise their grades, just how this all works out won't be apparent until they become adult citizens. この動画を見て皆さんはどう思いましたか？多分、学生たちがかわいそうと思っている人が多いと思います。もし、このような実験を他の多くの先進国でやるなら、保護者からかなり反対を受けるかもしれません。しかし、中国ではそのような心配がありません。もちろん、中国全国の小学校でこのようなことをしているわけではありません。お腹いっぱいまで食べられない子供もたくさんいるのに、このような案件に巨額な資金を投入しています。今回皆さんに紹介したこの事例の本当の効果はどれぐらいあるのかがわかりません。また、場合によって、ただ単純にお金儲けするために、政府の上層部とハイテク企業がやってるショーかもしれません。ここではその検証ができません。でも、この話から、中共の国民に対する監視がどこまで進んでいるのかの一部が見えると思います。子供が学校でこのような監視されて成長すれば、大人になった後、他の方法で監視されても何も思いません。監視が日常の一部になると、それを何も思わないで受け入れるようになります。このままいけば、中国のような経済力がある独裁国家は、これから世界で生まれるデジタル独裁のモデルを我々に見せる日が来ます。これからもこのような話をしていきますので、ご興味がある方は、ぜひフォロー、コメント、拡散をお願いします。また、このチャンネルを応援していただける方は、ぜひメンバーシップもご検討ください。では、また次回お会いしましょう。
ハラノタイムズがお届けしました。